Ze eddurót asó, eddurót bála asó. Aijja ekkán onorár muúntu eggúa fuañijjar mutallaka hoiyúm de. Ze fuañijja gín niki añárattún ehón beca beci goré de. E fuañijjaye hongilla, fuañijjaye hongilla goré de. Aijja onoráre yían añí cúndor gorí buzái dibálla kucíc goijjúm. Ek thaimor mazé añí duwá fua loi fuañijja goijjílam. Hon fuawáttun añálla bicí ador asé, yían saibálla hoiyóre añí fuawár loi fuañijja goijjílam de. Kintu eggúa fua goijjílam de, ze fuawá niki thuangor maincór fua, ar ze fuawá thuangor, e fuawár loi mui fuañijja goijjílam. Ar eggúa gorib maincór fuar loi fuañijja goijjílam. Thuangor maincór fuawáre bála bála resturumor mazé, bála bála nastar duanor mazé, bála bála marketor mazé lizai lizai nasta hábaitam, hoor fucák kini ditam. Zibá niki gorib maincór fua asé, e gorib maincór fua ítare añí fan hábaitam, becóttu hábaile fan hábaitam, ar becóttu hábaile fan hábaitam, ar rastar mazé sona tona bece de ín hábaitam. Ítare bála bála hotelot no lizaitam. Fuawáttun añálla beca beci ador accíl, gorib maincór fua óileyo. Kintu fuawáye nize no háiyore nizor maa bafe háibolla dito de ín añáre hábai felaito. Kiyólla añár fuañijjar háte saiyore añí taré uáin hábai diyum. Añí fuawáre engilla nak golanti gorítam, añár fuañijja fua íbare, zebá gorib maincór fua asé íte kessú nai buli hoiyóre, ítare beca beci nak golanti gorítam. Ek thaimor mazé añí beca beci musibotot bazi gelam. E oktot mazé añáttun thiañ bekkín dóngco ói giyé. E oktot mazé añár fuañijja fua, thuangor maincór fuañijja fua íte hoódde, folana zagat ekkán cúndor resturum kúille, yíanot zaiyóre aijja Anos bái nasta goróm boi. Añí hoóidde, tuáñttú thiañ hothiañ asé, e hoiyóre thuangor maincór fuawáttu solli. E oktot mazé thuangor maincór fua íte hoódde, añáttu zebor mazé thiañ 200 thiañ asé. Tarfor añí hoóidde, añáttu thiañ de nái, añí keéngori nasta goittó zaiyum, añáttu thiañ zin asé ekkán bodda musibotot baziyóre, añár thiañ bekkín nac ói giyói. En hoiyóre añár fuañijja fuare añí hoiyí. Yábade fuañijja fua íte edinor turoti añár loi alok ói giyói, thiañ nai de yíanolla buli. Añí beca beci ferecani óiyi, ze fuawáre añár dilottún beca beci ador goittám, bála bála nastar duanot loi zaitam, bála bála hoor kini ditam. E fuawáye aijja añáre tór daga kái di faijjé, en hoiyóre añí beca beci ferecani óiyi. Ebade añí ferecani ór thaimor mazé gorib maincór fua zibá asé, íbaye hoódde, Anos bái zennán giyói, enán ammatta thaim, ammatta sita goillé nuaiyé. Yían eddin tuáñr gán tuáñlla ammár moka enán aibó. En hoiyóre añáre íte mocora di. Añáttu beca beci gom laiggé. Íte nahái nahái more hábaito. Añí gorib, añáttu thiañ no accíl de e thaimor mazé. Toi mui buijjó, mui ze gorib fuawáre nak golanti goittám, ar ze fuawáre thuangor fuawáre añí izzot dittám. E fuawáye more ettór giya goijjé, ettór hóti goijjé, ze hóti gánor zara añár fuañijja fuawáye añáre eriyóre areggúa fuañijja doijjé. Gorib maincór fuawáye añáre beca beci hoilé beca beci kúci dito. Ar e fuawár hotá mottún forai no za. Toi mora de zara héngi bái bekkún. Onora fuañijja goríbottú saiba, gorib maincór fuain loi fuañijja goittó saiba. Gorib maincór fuaindottú, gorib maincór fuaindottún thiañ no tákileyó, kintu ítarattún dil asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Anas. I am Rohingya. I am a student. Okay, thank you.